Witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na pyszne drożdżowe rogaliki z masą makową. Jak zawsze na początku nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału. Kliknijcie dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Na początek przygotowujemy rozczyn. Potrzebujemy 30 g świeżych drożdży, 1/4 szklankę letniego mleka, 1 łyżkę cukru oraz 1 łyżkę mąki i teraz wszystko razem mieszamy, następnie przykrywamy i odstawiamy do wyrośnięcia, najlepiej w ciepłe miejsce na około 10-15 minut. Do ciasta właściwego potrzebujemy pół kg mąki pszennej, 4 łyżki cukru, 3/4 szklanki letniego mleka, 1 całe jajko, 1 żółtko oraz wyrośnięty rozczyn. Dodajemy szczyptę soli, całość wyrabiamy, a gdy składniki zaczną nam się łączyć, będziemy dodawać masło. Przygotowałam 70 g roztopionego i przestudzonego masła. I teraz powoli wlewam do ciasta, wyrabiamy do uzyskania jednolitej konsystencji masy. Ciasto nie powinno być klejące, powinno łatwo odchodzić od dłoni. Gdyby ciasto się kleiło, śmiało możecie podsypać ciasto mąką i tak wyjdzie fajne, elastyczne i mięciutkie, więc nie bójcie się. Moje lekko się klei, ja sobie tutaj w misce tylko podsypię odrobiną mąki i tutaj na wierzch również. Gdyby ciasto później kleiło się przy wałkowaniu, również możemy śmiało podsypywać. Przykrywamy, odstawiamy do podwojenia swojej objętości. W tym czasie przygotowujemy masę makową, chyba że użyjecie takiej masy z puszki, to wtedy nie trzeba przygotowywać. Potrzeba około pół kilograma tej masy makowej. Ja przygotowałam tutaj masę makową taką domową. Potrzebujemy 200 g zmielonego maku, następnie 250 ml mleka. Mleko zagotowujemy, wsypujemy mak, następnie dodajemy bakalię, miód, następnie dodajemy masło. I tak powstaje nam masa makowa, więc w bardzo prosty sposób możecie przygotować. Tutaj Wam podrzucam link, jak taką domową masę przygotować. Na koniec tutaj jeszcze do tej masy dodałam białko, które zostało mi z ciasta. Do ciasta dałam żółtko, a tutaj białko, żeby ta masa była taka zwarta. Każdy używa sobie taką masę, jaką lubi. Ja sobie od razu podzielę je na 4 części, bo będę sobie też ciasto dzieliła na 4. Wtedy będę wiedziała mniej więcej, ile mogę wykorzystać do rogalików. Ciasto już pięknie wyrosło. Jeszcze chwilę wyrabiam na blacie. Tak jak mówiłam, gdyby się kleiło, to podsypać odrobiną mąki. Ciasto też podzielę sobie na 4 części. Teraz każdą część będziemy rozwałkowywać na kształt mniej więcej koła. I teraz ten okrąg dzielimy na 8 trójkątów. Nakładamy taką łyżeczkę z górką nawet masy makowej i teraz zwijamy rogaliki. Ja najpierw sklejam sobie dookoła tego rogalika, żeby ta masa nam później nie wypłynęła podczas pieczenia. Formujemy rogaliki w takiej formie, odkładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Odstawiam do ponownego wyrośnięcia pod przykryciem na 15 minut, a następnie pieczemy w temperaturze 180 stopni, górę-dół bez termoobiegu, przez około 15 minut lub do ładnego zarumienienia. Ja tych rogalików nie smarowałam jajkiem przed pieczeniem. Jeżeli chcecie, żeby te rogaliki były błyszczące, to warto je posmarować jajkiem przed pieczeniem. Ja tego nie robiłam, bo teraz je lukruję, więc i tak nie byłoby tego widać, więc szkoda tego dodatkowego jajka. I posypujemy orzeszkami i tak będą nasze rogaliki się prezentowały. Są przepyszne. Zobaczcie, jak fajnie nadziane, bardzo mięciutkie. Gdybyście chcieli te rogaliki mrozić zaraz po upieczeniu, no to warto ich nie lukrować, tylko właśnie już później przed samym podaniem polukrować. Jak widzicie, pięknie się prezentują, bardzo dobrze smakują, także przygotujcie koniecznie. Oczywiście oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.